Dahalakna posesyen Porsia Marmiam 1 Nusa Tenggara Barat. Uhut mabaritaon haulion ni Tautoba asang giat lamudita dahalak tano batakon. Rendi Pakpahan salakna posesyen Desa Luman Manurung, Kecamatan Porsia, Kabupaten Toba, Sumatera Utara, memuka perdalanan na andorang siang tanggal sada bulan onom na salpu, lah makaliangi Indonesia on. Rodi sadarion nungga adong pitu luat di onom provinsi naung didalani ibana. Di perdalanan saya totong do dibaritaon ibana haulion ni Tautoba. Hoho di patadahon ibana ulos mangiring tu salut halakna di topotna. Di ujung ni perdalanan topet ma di tanggal 2 bulan siana salpu, saat mai bana tu pusuk ni dolok rinjani na adong di provinsi Nusa Tenggara Barat. Telah di pusuk ni doloki di paherbang ibana do ulus mangiring, songon partada haulion ni ulusi. Ora, selamat pagi kawan-kawan. Setelah melalui perjalanan yang cukup panjang, tepat di hari ke-92 tahun tanggal 2 September 2021, tim misi jelajah pengibaran Ulus Batak berhasil tiba di puncak Gunung Rinjani di ketinggian 3.726 mdpl yang berada di Kabupaten Lombok Timur, Provinsi Nusa Tenggara Barat pada pukul 8.30 waktu Indonesia Tengah. Ayo tetap cintai dan tetap lestarikan budaya Batak. Di dokna sida tu bodo rohana patadahon ulos itu sudah luat di bangsoon. Asal mugorak kalak na manada, jalangkiat marhita ibu la mugorak kalak romar dalani tutobaon. Sian Nusa Tenggara Barat, Toba TV mabaritahon.